Dia efa tsy ataonao eky manafo. Tsy igny tsy maintsy misy matière vance igny. Ary tsy hoe lahatanao tsy maintsy mahita matière vance-na. Ok, basi koa zegny fa hitanao izy, ok, tsy magnino. Somany sambrano akory zegny volagniny zandroko zay agnano izy niagny ambanjany ary katetsika zay ty dia miala mazatra elo ny fandaragnatsika sambatsika andray ny vahiny tsy azo zay fa Ferdinand izy dia fanorolahy mety efa maro amitsika no efa mahay izy fa mantsika zegny tsy mahay aza miala fandaragnatsika poinkary fa izy no vahintsika koragna resaka moringa atsika ary koragna miaraka amin'ny Ferdinand magnano mbala tsaranao tonga seton poinkary Ferdinand. Ya faly miaraba mbola tsara anao zaniky ary miaraba anao jiaby poinkary ihany koa zegny fek. Aloha antsika koragna tsara be hoe izy moa zegny tena koa fanoro. Oui, antena zegny mizaha olo araiky fa antena hoe ty mety sakosako sa hoe ty tsako sa manao akory fandenjosiny Ferdinand aminao manokana. Io zegny miankina aminao fa tategna anao tompo. Anao mizaha izy ka zazavanao gabarinany. Za baka za. Ya. Za gabarinao zegny karaha laniko hoe. Kena tu voulais ça ça que non vete. Oh, loatra fika vola. Ok. Izy mazegny mandalo Antananarivo anao ny amin'ny fotoagna zao ty. Sababu kuma koragna satria nazaty Marine lazanao tegna hoe regny niagny avaratra de mahazo niagny amin'ny parti antsignagnany tamatava sy tany jiaby igny fa agnisan'ny lazanao regny farany teo igny anao ta Majunga tsy dia tsara loatra vao zegny regny satria nagnino risy ary somary hoe tologna zay donc fivolagnantsika izy ary azetsika izy bebe kokoa za ty tany satria izy koa zany nampizavandreo hoe ty sarin'olo ny ady Ferdinand zegny izy koa même arabatagna tsy hoe volagna manafo igny tsy hoe magnambany izy fa hitako karaha olo tokony izy volagnao zegny tena amizah igny sakintena fa tegna nakavolana tsiniky anao za manafo sakinao zy Ferdinand. Oh saky loatra feky ary za fa nagnomagna tamin'ny combat igny tegna fa presque 1 mois et demi zegny nagnomagna combat igny. Zao zany kely rapide zany kely rapide. Ino amizay fo nandalo tiako tantarainao mihitsy hoe navy ta Majunga anao navy tao agnanovagna combat nanao ko nira nandalo tagny Ferdinand nira nahazo anao izy zegny izy fa rabeky zegny za zegny normal zany avy an-tragno miala amboka an-tragno za koa fa niaraka antsofitra amin'ny terrain lory za fa regniko malalaise be zegny za isaka misy combat nakagny misy isaka za miady amin'ny terrain io misy lera tagnanaka dosiko hoe misy tafafako amin'ny vodinaka efa zay mbala miady io fo tagnanaka fa tafafako tsara efa ndraiky raha tsara nataoko miady. Mbesa Ferdinand navy tagnatin'ny raha ito anao anombo combat nareo anao nitry zay somary fa afahafa zegny renao vatagnanao tsay nandeha zay tsokosofle amizegny de mbola teo mbola nandehandeha combat de bako ino amizay raha nandalo amizay satria zay za hoe ino loatra mako nahazo anao tao karaha hitany raha karaha tsy haiko ino mety agnazavanao ko nahazo zany ndraiky tsy de hoe tokony hanorigna za nagnano karaha ino ndraiky tokony hoe mandavo za fa tsy tokony hanorigna za fotony fa maromaro boko ko matetiky mahazo antegna zay fa antegna fo le tegna manorigna fotony izy raha hely juste hoe mikasigny hely fony voatayenao io voatito avo izy tsy niorigna amin'igny fa nigorisina ny karaha ko le miorigna zegny anao tsy tafy feky fa le migorisy fa izy aminay nagaga za tany voa zay tsy mivonto tsy magnino fa juste nigorisy fo de boka teo amizay nandalo igny de nandalo zegny teo fo zegny za kofa koma tafipetraka igny zegny za fa navita nandehandeha io fo mandoa tsy mandoa nisy olo aminay nivolagna allo izy indesinareo antragno malaka piganareo fankaboka zio misy raha tsy normal aminazy io igny sarombendreo ndesigny antragno za navy tantragno nampigagna fankaboka igny nipody namborasika nandoa hela igny koto aminay za commence nahazo jery zegny kofa boka nandoa hela igny zegny de manakory anao amizao manakory vatagna za amizao fa salama tsara tsisy tany manikoniky zegny de efa tsy ataonao eky manafo tsy igny tsy maintsy misy matière vance igny ary tsy hoe lahatanao tsy maintsy mahita matière vance-na. Ok basi koa zegny fa hitanao izy ok tsy magnino. Allô? Oui mamé, izy koa kony fitiavako anao kony siramambala mafaiky divanao fa karaha ty mamé fa lany koa bazare
mamitsika anareo andafy maregny raha karaha zegny ho antsika jiaby ivelany Madagasikara mipetraka ny confiance atokisanao zay tia Madagasikara izy koa zay efa mivolagna hoe lany siramamy lany koshintsaiky sy mahigny koa tsy nahampy mila ampiagna manomboka izy io ty miaraka amin'ny Sainte Bazary zegny no azo antoko comme raha jiaby zegny antiantsika atao ny agnatin'ny Sainte Bazary atsika afaka mividy entagna Sainte Bazary afaka magnano livraison ny entagna jiaby zegny nividitsika ao baka io ny agnatin'ny Sainte Bazary koa dia afaka récupérena en point Sainte Bazary zegny ny entagna zegny viditsika jiaby akora atao mampiasa izy tsy dia ny plateforme atsika www.saintebazar.com na koa télécharger koa ny application atsika amin'ny Apple Store na koa amin'ny Play Store ary tsy dia koa ny page Facebook tsika Sainte Bazary mety be aminay ty Madagasikara ny fampiasanareo avanay zegny ny andafy agny ity plateforme Sainte Bazary ty satria efa tsy vola eky no tadiavinay fa ataonareo achat de alefanareo aty aminay dikan'zegny mety ho antsika jiaby zegny plateforme Sainte Bazary zegny ho antsika zegny hoe izy io anao vao mampiasa ity plateforme ty dia ampiasany code promo P carré zegny ny zao anao moins 10% agnatin'ny entagna zegny ny vidinao agnatiny izegny zay tena tsisy nino la famille andafy azo antoko raha jiaby mety be amintsika jiaby Sainte Bazary. Bon, alors zay tsika ikoragna amin'ny ankapobeny amizegny ny izy koa mikasiky anao ny haiko zao agnarananao dia Ferdinand Djuma zay baka Diogo fa mbala baka ambany volony Diogo aia ambany volonareo Diogo Ferdinand ambany volony anay zegny tsy de lavitra Diogo koa misy doko à 1 kilomètre carré. Ah ouais, il y a un habitat. Ah d'accord. Ni annoncé resaka moring zegny. Araka ny ako dia efa tagntagna amin'ny 2015 anao tegna nagnano. 15 to 15 za tsy de avec notre fois commence 2016 fotony 15 fa ulany igny zegny za commence na di mba tantara amin'ny tsika talohany zegny talohany tegna ataontsika hoe juste agnatin'ny professionnel isy botte noire fa taloha mba tantara tamin'ny mbala kijojo nagnano karakory tamin'zegny taminareo tagny nanomboanao hitsara be surtout morenginao voalohany anao niady voalohany bosy mahono azoko ny zany niady voalohany ta anao mbany volo ndesindesiny zoko tegna igny antegna maka somary malili eto tsy de masakisaky miady ondra fa hoe ha anareo niany koa tsy miady tsy mandeha tegna amindray tende igny zegny io risque fo zegny egny misefisefika io fo zegny avy agny magnano igny amezany 10 ina tegna teo ianao 10 teo malavala be raha voagna amindray zegny nazy igny teo amindray commence nagnano amindray nazo 10 ndraikindraiky antegna andra raiky miady olo telo olo aroy fa igny tegna tsy dikany zegny ah d'accord tamin'ny fotoana koa amizay nanomboka hoe raha tsy diso anao tafa fanavignaka tamin'olo agnatiny boîte noire anao tamin'izay fotoagna zay de tamin'ny fotoana koa zegny naviany hoe anao tafiditra tamin'ny boîte noire mba tiako mba tantarainao hely koa igny tamin'ny fotoagna tafidiko tamin'ny boîte noire zegny tamin'ny morengy Talastar tombe za zegny mba loko magnano isy za ndeha Talastar mba iboboaka zegny za niady ndraiky zegny niady olo boka Tambolobozy zegny ponopoky zegny olo tsy nadigny za teo amindray zegny maître misy terim zegny ah izy fa aloha izy formé ty formeko zandranao io volagniny tamizao koa igny ok teo amindray zegny commence teo za tafidiko tamin'ny club boîte noire amizay d'accord hitanao efa tena mizaha ale amin'ny nisiany club maro samihafa io fizavanao izy tsy sarotry ve le hoe tena zatra magnano ataoko hoe morengy araiky enfant anaovantsika izy taloha azonao hoe mandeha nefa koa fa miditra agnatin'ny club aby regny dia somary hoe magnaranaraka norme tsy sarotry ve le hoe baka hoe ty morengy araiky nataoko baka agnaty ala raiky fagnanaovako izy igny alors que iazy lasa misy discipline tsy sarotry ve io les transitions le fidire agnatiny io hoanao manokana Ferdinand aminaka manokana zegny tsy sarotro fotony nde raha igny kofa tianao ataonao fonao zegny izy obligatoire zegny izy mandeha ho azy fo zegny d'accord de hoanao manokana amizay le diranao amin'ny morengy io hoe fa nisy la famille sasa misy magnano morengy so anao fa agnaty la famille reo magnano morengy Ferdinand na nidirako nagnano morengy atra boka amin'ny papako zegny boka amin'ny papako zokoko vonavy amindray za ah ouais zokonao misy fanoro sa ya misy fanoro zoko des ah d'accord zokonao baba raiky mama raiky ah d'accord fidianako amizay hitanao izy koa tena fafanoro io amizegny io ma zegny hitanao tony tantara raiky resaka magigna satria za mivolagna karaha tsy normal igny izy moa zegny tena koa fanoro tena magnano aody baka tsy tora
sandepanona ataonao boka misy hoe tsaotsao regny koa nde za tsy mahena magnana ody aminakahy zegny tsy saody fa ninakahy na koa tendesy magnanaova trailement marifa zegny ouais ke karaha misy sasa regny mandeha magnano morengy igny tsy mety boka ambaro sasa mila misoto boka misesiny lakouro igny anao fa nagnano karaha zay tsary nataoko zay mitsambokiny tsy fa vitako magnano ke tsy tsambokina koa tsy aza latsaka boka io zay izy koa fa tena fafanoro igny zegny antena zegny resy maresy antena tsy maintsy marary tsy maintsy kaza zay fiainana io io ndraiky ça dépend misy ndraikindraiky anao mandresy anao tsy marary fa anao resy ny marary misy ndraiky koa anao resy tsy marary fa anao ny mandresy ny marary ny marary anao mandresy zegny ndraindray zegny anao tafamango igny avao amilohanany zegny izy torigna zegny marary tagnanao le olo torigna igny tsy maregny marary izy fo normal d'accord anao efa avy nisy fotoagna hoe tegna hoe avoaza laza zegny hoe nandeha tagnaty carrière anao jiaby zay misy fotoagna za voa zegny za mbo helihely teo voa marigny mangagna alohanao jiaby anao mody regninao avoa ekeo avoaza laza zegny eo antena ouais ta Diogo igny niaraka tamin'ny boîte noire dia agnisana mpanonga performance nao koa araka faregnesany isy nitany dia tamin'ny 2020 anao ta Matavy tegna ny hoe wow ho jiaby chapeau tamin'ny Ferdinand zay dia mba tiako tantarainao hoe katon'zegny tata Matavy zegny iny zegny no hitanao fa hoe rotagny malemy sa le technique iny zay hitanao fa hoe nampanonga performance nao tamin'izay fotoagna zay ta Matavy tagny aty iova Lucas ty iova tontolo ve ianao mety be ho anao ny Caméléon Madagascar izay mivarotra t-shirt, short, robe, satroka, sac, coton zato isanjato, lamba matevina tsara, kalitao azo antoka. Caméléon Madagascar misy ho an'ny ankizy na ho an'ny olodehibe, lasivavy, modely tena miavaka. Manatona ny botika izay akaiky anao fa efa miparitaka manerana ny nosy ny Caméléon Madagascar. Ho antsika te hanjifa na tsy dio ny pejy Caméléon Madagascar raha te commande manokana ianao fa ho tonga soma tsara ny amin'ny toerana misy ianao zany. Tsy fao ary ny vita malagasy tsara, mora no sady mateza ny vokatra Caméléon Madagascar. Le roi du camouflage. Napanonga programmasina raha tata Matavy tagny ça dépend mikotrana fo zegny ohatiny tata Matavy tagny mikotrana presque 3 fois mikotrana par jour zegny io rehefa fanoro mikotrana zegny io tatonareo aminazy io mille moins sac de sable mi boîte à pois misy pao ouais d'accord io amizegny anao niala tata Matavy nipody ta Diogo dia nipody tamin'ny boîte noire maro samihafa zay dia agnisan'ny critiquen'olo zegny any ampizaha morengy ny problème anao tamin'ny boîte noire atao zay nareo tsy ampy combat ny fantoliagna tiako apetraka fizavanao izy marina fa ho izy koa fanao raiky tsy ampy combat dika zay mety possible performance nazy milotso ary anao agnisan'ny tavitry agnaty raha zay volanio tsy ampy combat zegny anareo io ndraiky ça dépend hoe tsy ampy combat koa tsy ampy temba resaka kotrana anao koa hoe minao mikotrana misy raha mitrouble lohanao igny zegny obligé raha ataonao ry tsy manjary fo na anao magnanaova tsara fa anao koa mikotrana tsisy raha zay mangelingeligny lohanao mandeha ho azy anao miady avy ke tianao volagny zegny le anao nidrika vadiagna anao agny mariage nampikorotagna lohanao dia navianao tsy za iny zegny le navianao anao ta Diogo zegny maro asaloha sa igny nao ta Diogo zegny hainao misy disadisa karaha io zegny tsy resaka hoe vadiagna zegny disadisa hainao disadisa organisateur samy maventy d'accord efa mikoragna vadiagna zay za sady magnano koko koa za ho any Suisse zegny ny aizany izy koa zegny fanora ataoko hoe vitsivitsy zegny le fanora raiky miditra midingana io fa magnano mariage managna fiainana izy efa resy latry anao fa hoe bon aloha za anambady dia za hagnano mariage io zegny karaha olo jiaby fony koa anao atao zegny tianao zegny afagnano mariage anao manaraka raha jiaby ouais d'accord misy olo menomeno hoe vanoro koa magnano vadiagna vita mariage mety fa tsy vita combat marina savany zay vandy zegny azo eva mifanoro ma tsy manambady olo jiaby ny manambady fo marina koa koragnanao raiky zay koa amin'ity taogno vaovao misy atsika taogno bon 2024 bon taogno mboka efa nandeha boka fa iny zegny ny ataontsika hoe ny raha agnisan'ny asiavanao aizaka tsy haiko na projetnao indrindra hoe ho an'olo zegny ny mpankafy anao ino azonao ambara ho andreo zegny Ferdinand amin'ny taogno misy atsika zao ty
azoko ambara amin'olo mpankafy za anareo zakivy tsoma raha nandalo hely igny zegny igny tsy ataontsika makivy ary ezaka anaka lombolombony igny ary avy masiaka za io amin'ny 2024 ty ary ho hitanareo tsy ela io kabaro andalo amin'ny 2024 za tia raha karaha zegny faraparambeloany farany matoany ro magnano zoboka hoe violon-tegna zegny le raha fizavanao izy hoe efa avy amin'ny araka tokony izy ny fagnandesana ataontsika hoe club io na organisateur io le fagnapitragna valeur anareo ajinareo fanoro efa mipetraka zay so hitanao fa mbola misy raha ndraikindraiky mbala tsy ampy am'le fagnapitragnanareo fanoro hoe tokony amin'ny hitanao baka sa hoe artiste araiky ohatra azonao hoe kofa mangala artiste zegny karakaraigna mboariny tsara contrat efa karaha zay ve nareo fanoro sa hoe mba mandehandeha karaha fizavanao izy Ferdinand mizay fanoro zegny fa salany mitovy artiste fa izy alenao zegny anao mangala izy mikarakara izy karaha artiste fo zegny mba fa normal zegny le raha ya normal zegny izy fa izy ndraiky raha hoe hitanao hoe tokony mbala asiavagna aizaka am'le resaka tontolon'ny fanoro hitanao mbala tokony hoe asiavagna aizaka io zegny tokony asiagna aizaka amin'ny tontolon'ny fanoro resaka boka amin'ny organisateur tokony hoe masiany respect le fanoro indraikindraiky le tsy ampy agnatin'ny resaka resaka ndraikindraiky zegny le tsy ampy le ohatra karazagna katramo ty ndraikindraiky da karaha zay volagninao amin'ny fanoro anao koa fa tsy mahazo izy misy anao kagny amin'ny telefôny fa tsy azo olo hafa raha anao magnatry vola izy ouais misy karaha zegny aby io da jury koa zegny maraparagna atsika fa mbala amin'ity resaka fanoro resaka morengy aby ty de dika zegny hoe izy koa anao andry araiky agny anao miteraka zanakanao tianao magnano fanoro sa hoe tianao magnaraha fa izy io ndraiky le hoe magnano fanoro zegny io sandepannany koa io sitrika fonany izy agnanjigny za tsy manery izy amaraha tena atao panjaiky fo zegny izy fa raha hoe koa hoe za zegny nde gniraka izy aloha nde hagnano fanoro io tsy mbako magnano fanoro izy mbako magnano raha hafa fo raha 10 vandy le fivolanan'olo fo izy koa fanoro est égal dalo vandy zegny fotony mahaligna amin'ny fanoro zegny magnano dahalo ohatsy le hainao boka olo samby mijery ary fanoro farany mahaligna tia mimalo amin'olo zegny ohatsy anao mitaraka mimalo aminany io tsy de tia mimalo izy fa ataonao raha tsy tiana vo izy tafe malo amin'izy aka fivolanana izy boka izy somany agnaty ala somany ambany volo ka ya somany ambany volo fa izy zegny somany razambetsika taloha tagny mariny koa zegny ouais anao teo fa nagnano koragna ho an'ny mpankafy fa izy koa ndraiky hoe nikoragna ataonao ho an'olo zegny hoe mikritiky fo mikritiky Ferdinand karaha zay Ferdinand ino koragna mba mety ambaranao regny za ndraiky mankasitrika ro mikritiky amin'ny kritiky io zegny maro lesona alaigna amin'ny kritiky io ndraikindraiky misy lafiny mahatsara izy ndraikindraiky misy lafiny maharatsy izy zegny ouais soragna fo zegny rô ya marigny zegny ka mba niafitra anao zay ho an'olo jiaby zegny any mizahantsika Ferdinand koragnanao farany koa anaka farany zegny ho anareo zay mpankafy jiaby raha anareo aza kivy zegny anareo tamin'ny raha nandalo hely igny fa ianao igny mihinam-bary tsy maintsy misy latsaka potiky fa anareo amin'ny diana araiky ty anareo mahita raha tsara eky anareo zegny tsy maintsy hiezaka agnabognabon'igny zegny ary plisky le tio igny zegny ary avy masiaka izy zao izy question raiky adinako Ferdinand io ve izy koa fa mangalanareo miady zegny ny olo proposé l'organisateur nareo magniky sa hoe misy hoe fanontaniagna zao volohany fa izy koa fa misy hoe vola contrat de mandefa io zegny ça dépend fanoro ça dépend fanoro misy baka fanoro sara vola zao va miagnanao rayano miagna za tsy sako zegny ataova rayano kenao manao koa karaha ataonao aminakahy zegny zay olo amiazanao za na maventy izy na madinika izy koa fa pari za fa avy koa fa miady prix izy koa anao jeu mezana za mantetateta za pari fo zay le rakayenareo za fa avy edy ouais ohatrany mbaka za zegny amin'ny olo zegny mbala tsisy olo tsy sako izy izao ratsika jiaby zegny niaraka taminay teto amin'ny point carré mbola soanao zay Ferdinand miavia lavitra amin'ny carrière ty resaka moregny ty izy volagnao zegny hoe io zegny isan'ny kolontsaintsika zegny hoe napetraka razabetsika ary sora ngedy anareo mba magnano zo ary amin'ny fotoagna zio ty mahay marina olo zegny magnaraka zay moregny zegny dia vilona Ferdinand amin'ny magnaraka merci beaucoup